Bonjour, je vais vous lire un conte du chat Bridou. Aujourd'hui, le lapin et l'arc-en-ciel. Les lapins vivent maintenant en République. Leur dernier roi, Conillo XV, vient de se casser les reins. Personne ne l'a regretté, parce que c'était un monarque ronchon, capricieux, impossible à satisfaire. Voici comment le grand accident lui est arrivé. Un beau jour, la fantaisie lui vint de faire une promenade sur l'arc-en-ciel qu'il voyait briller au-dessus de Carré de Choux, qui était son parc de Versailles. Il envoya son premier ministre avec cette commission. Sa Majesté Conillo XV informe l'arc-en-ciel que, s'il ne consent pas à lui servir de pont, ses 2 pieds seront rongés par tous les lapins du royaume. L'arc-en-ciel, effrayé par cette menace, répondit « Dites à Sa Majesté qu'elle peut venir. Bien que ce ne soit pas mon métier, je lui servirai de pont en me raidissant un peu. » Alors, Conillo XV vint et monta sur l'arc-en-ciel en compagnie de son premier ministre. Comme il marchait sur ce pont merveilleux dans les 7 couleurs, il s'écria « Tiens, mes pattes sont jaunes !»« Ce sont des bottes en beau cuir de Russie, lui répondit le premier ministre. Elles donnent à Sa Majesté l'air d'un galant cavalier. Et ma queue violette ? Ce sont les palmes académiques que vous mérite votre science, sire, dit le premier ministre, qui était bon courtisan. Et ma poitrine paraît toute rouge. C'est le grand cordon de la Légion d'honneur, Majesté. Et ma tête verte et mes oreilles. Ce sont les lauriers dont la gloire vous a couronné, sire. En somme, reprit le roi, les lapins, je ne porte mon grand uniforme que les jours où je me promène sur l'arc-en-ciel. Le reste du temps, je suis habillé de gris, comme Napoléon, sire. En effet. Se rengorgeant, le roi était arrivé au sommet de l'arc-en-ciel. Il regarda le pays et s'écria « Nom d'un choucabut ! Quel magnifique point de vue ! Que c'est beau, que c'est grandiose ! Une seule chose m'offusque en ce tableau. Ce rideau de pluie qui grisonne là-bas et me cache un village. Mon cher ministre, courez dire à ce nuage d'aller voir plus loin si j'y suis. Je veux avoir sous les yeux un horizon clair, net et pur. » Le premier ministre se dépêcha de descendre l'arc-en-ciel, y laissant le roi, et de galoper jusqu'au nuage pour lui crier « Halte, halte ! Redressez votre arrosoir, filez sur l'aile des vents, Sa Majesté Conillo XV l'exige. » Le nuage, qui avait vu le roi des lapins sur l'arc-en-ciel, fit une objection. « Mais est-ce que Sa Majesté a un parachute ? Sait-elle planer comme un cerf-volant ? Se tenir suspendu à rien comme une alouette ? Retomber sur ses 4 pattes comme un chat ? Que vous importe ? En voilà, c'est une indiscrétion. Obéissez, sans répliquer. » Bon, dit le nuage, j'arrête mon arrosage, j'obéis. Mais le peuple des lapins risque d'y perdre son gouvernement. Le nuage referma ses petits trous. La pluie cessa brusquement. Et le soleil, ne traversant plus les milliards de ses gouttes d'eau, comme un grand prisme de verre, l'arc-en-ciel s'effaça, disparut. Alors, Conillo XV fit de 300 pieds de haut cette magnifique culbute de lapin que les Anglais qui s'entêtent à prononcer fort mal le français ont depuis appelé looping the loop. Et c'est ainsi que les lapins n'eurent plus de roi. Au revoir, à demain.